Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-agi n ddemma n wass-akini, ass n larebɛa, 6 tuber 2021, anda ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen ass-agi di tedwilt-akini n ddemma, ladɣa ɣef temlilit i d-yellan gar terbaɛt n la JSK akked Qsenṭina, i texṣer la JSK, ad nuɣal ɣur-s, ad nawi ɣef les recrutements, ad nawi la revue de presse, ad nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt, ad nawi ɣef aṭas n yeḥricen nniḍen. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad teslem d acu i d-nḥawec ass-agi. Tanemmirt-nwen. Lmezwir, akka tettwalim, le décor n-améliorer-it bac ad nerr tadwilt-nneɣ agréable, ad tt-iwali yiwen s tiṭ lɛali, nettaméliorer kul ma nweɛɛa ad naẓ ar zdat, ad naẓ ar zdat. Ayagi yella-d s ufus n Fuad i ɣ-id-iɛawnen à distance, yak ar Paris, yemla-aɣ-id amek ara nexdem. Aql-aɣ nettaẓ ar zdat, ass-nni tanemmirt i Fuad, ur nettettu ara lxir-ik, ncallah i k-nettarra di lxir, ad k-id-yerr Rebbi lxir, imi tɛawneḍ-aɣ bac ad n-améliorer le cadre-akini, tedwilt-agi-nneɣ. Ncallah ar zdat ad tt-n-améliorer diɣen ula d le contenu. D tamsalt n lweqt kan, tineggura-yakini ṭṭfen-aɣ kra iɣeblan, wama ad tt-n-améliorer, ad d-tili, ad d-ntawi société, ad d-ntawi la culture, ad d-ntawi des entretiens. D tamsalt n lweqt, qqimet yid-neɣ, abonnez-vous à la chaîne, bien sûr, wid ur abonnin ara. Wid yellan fidèles, ur tettut ara xedmut les likes, llan wid i ixeddmen les dislikes bac ad aɣ-sfeclen. Kunwi ilaq ad tfehmem, ad teqqimem yid-neɣ, ad txedmem les likes, tkecmem-d kan xedmut like bac le signal n l'émission ad teffeɣ di les lives i d-itteffɣen di YouTube akkit. Kul ma qwan les likes, ça veut dire ḥemmlen-tt yimdanen, ça veut dire recommandin-tt, ad tt-ttwalin, donc ad d-tali gar tmezwura di la plateforme n YouTube. Ɣef wayakini d lɛali, ilaq ad txedmem le like, wama ur nrebbeḥ ara fell-as kra, c'est surtout, c'est la publicité pour l'émission, bac kul ma ad xedmen en direct YouTube, ad d-tessali tadwilt-nneɣ gar tmezwura i d-ittilin les likes. Donc, xedmut les likes, tabonnim, tefkem-d les commentaires, le top chat, les réactions, les commentaires. D lɛali ad d-ikkim yid-neɣ, ad ɣ-id-xedmen des remarques. Avec plaisir ara tent-nwali, mais des remarques constructives, mačči bac ad nhudd wa ad ihudd wa, ala ayenni ur t-nuḥwaǧ ara. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣalet ad nebdut isallen i d-newwi ass-akini. Ihi akkagi, tella-d temlilit amicale gar la JSK akked CSC ass-akini deg unnar n Ḥidra, anda texṣer la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac. La page Facebook provisoire la JSK tefka-d le résultat, terna-d tlata les photos, armi d lweqt ideg ttenregistriɣ l'émission akini. Donc, tefka-d tlata les photos avec le résultat, texṣer 3 yiswiyen ɣer ulac. Ur d-tefka ara anwi kan, meɛna isallen i ɣ-d-iwwḍen deg umkan, u diɣen nebna fell-as, imyuraren i d-yekkan, mačči d wid i d-yewwi Yarican, uselway ajdid n la JSK, ɣef uqerruy n la JSK, Tineggura-yakini d wid i t'engager la JSK pour la compétition africaine, xaṭer tetteddu-d ussan-akini ar zdat, ass n 15 ar 17 Tubeṛ. Donc, d wid i yungajin ass n 15 août iɛeddan, d widak i yuraren ass-akini, xaṭer d nutni ara yuraren, donc, la Coupe de la CAF. Ma d wid i d-recrutin, uwama ara sen-sleɛben, xaṭer ur sɛan ara la compétition dans l'immédiat. U akken teẓram, wid i d-recrutin d ilemẓiyen, ad yili ima ad fazen, yenna-d Sṭembuli, llan wid yesɛan des capacités d lɛali-sent, meɛna ur sɛan ara l'expérience, u diɣen ilaq lweqt bac ad sɛun les automatismes, melmi kan i d-tekker terbaɛt tajdidt di la JSK, ilemẓiyen akini i d-recrutin deg unebdu yakini, teẓram aṭas i yeḍran diɣenni di la JSK deg unebdu yakini, ama d amyuraren, ama d l'encadrement, ama d imḍebbren, yella un chamboulement total, donc nekkni nebna ad d-yeḍru wayakini, wid yettmeyyizen akken s-inna winna, mačči d allen kan awal i wid i t-yesɛan, mačči bac ad nini nekkni nettwali xir n wiyiḍ, mais c'est une réalité, ula d Sṭembuli yenna-d, wikini i engagin pour la Coupe de la CAF, ur ṭṭamaɛet ara aṭas ɣur-sen. D acu kan, ar zdat, bien sûr, tura s la Coupe d'Afrique akini, ma yella qualifiyin la JSK, ad d-taf iman-is snat trebbuyaɛ, tarbaɛt ara yetturaren la Coupe de la CAF, ad tili tarbaɛt diɣenni ara yetturaren tilɣuɣa s les recrutements akini i d-wwi, aṭas les recrutements diɣenni i d-yewwi Yazid Yarican, axaṭer aṭas les cadres n terbaɛt n la JSK i iruḥen, akken teẓram deg unebdu yakini, aṭas n wid i iruḥen, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad ten-id-nesmekti, mais uwamara, ad s-nini uwamara. D acu kan, ma nexẓer ɣer tirebbuyaɛ i d-yekkan ussan akini di les matchs amicaux, am temlilit gar la JSK akked Burǧ Mnayel, wid i d-yekkan, ad d-nini wid i engagin la Coupe de la CAF, yella Remḍan, yella Neccaṭ, yella Ben Belɛebbas, normalement. Uqasi n'est pas engagé, hein, malheureusement. Donc, yella normalement Ben Celluc, Merrazi, Haroun, Oukil, Xelfawi, wiki d wid yuraren di temlilt-nni iɛeddan contre Burǧ Mnayel. Sidi Ṣaleḥ, Karrum, Ben Zayed, Dumbia, Dumbia yurar, normalement, voilà, Ben Abdi, Boualia est blessé malheureusement, donc yukara. Lihum, Nayt Salem, Medden, Ben Sayeḥ. Wikini, normalement, engagé, mais drus wid yesɛan l'expérience mliḥ akkit, ruḥen akkam Ḥemrun, Ben Buṭ, Suyad, d wiyaḍ nniḍen. Donc, c'est un vrai problème tura i d-tuqem, i d-tekcem la JSK. D acu, neḍmeɛ quand même ad yili, amek i s-qqaren, nawi-d ssawal n tilifun, il vaut mieux pas. Donc, voilà la réalité des choses ɣef le match n wass-akini. En plus de ça, c'est un match amical. pour la première fois, imahat i mlalen akkit yemyuraren akini, ara ixedmen akkagi, ara yuraren timlilit akini lwaḥid. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad nwalit isallen nniḍen, ad nkemmel ɣef wayakini. Tanemmirt-nwen. Bien sûr, di les réseaux sociaux, les réseaux sociaux, aṭas i d-yewten, nnan-ak, kul yiwen yettḍeggir abalun ar wayeḍ, tettkemmil la partie akken qqaren. Llan wid i d-yennan, wikini d imyuraren i d-irekruti la direction Crif Mellal. Wiyiḍ contestin la vision akini, nnan-ak non, tura, imi ara tbeddel la direction, il faut assumer, ayen yebɣun yili, il faut l'assumer. Llan wiyiḍ nnan-ak d la faute les joueurs-nni iruḥen, wiyiḍ nnan-ak ils ont été poussés bac ad ruḥen. Donc, voilà le problème. Wwint-d aṭas les pages i d-ihedṛen ɣef wayakini, d acu kan, il faut pas trop donner trop d'importance i lḥaǧa-yakini. L'équipe la JSK, elle se reconstruit. Tettɛawad lebni. Xaṭer deg unebdu-yakini teḍra-d une cassure, une cassure au plan du staff technique. Lavagna iruḥ, le directeur technique iruḥ, les adjoints ruḥen, donc ibeddel-d kullec, le DTS iruḥ, le directeur technique, voilà, Kamal Abdeslam iruḥ. Donc, tbeddel, imyuraren aṭas i iruḥen diɣenni. Donc, tbeddel complètement l'équipe. Donc, il faut pas s'attendre à du jour au lendemain ad tessaliḍ tarbaɛt. Il faut sur 4 mois, 5 mois bac ad tebdu ad d-tbin terbaɛt. D acu kan, avec les recrutements akini i yexdem, i texdem tenmehalt-agi tajdiṭ, Yazid Yarican, normalement, ça va donner un bon résultat rapidement. Imi ara twaliḍ, c'est d imyuraren expérimentés i d-irekruti Mass Yarican d yimɛawnen-nnes, bien sûr. Tuxa, Geṭṭal, Ṭalaḥ, Manṣuri, voilà, qwan mačči yiwen, ad ten-id-addreɣ, ad ten-id-ɛiwdeɣ, ruḥent-iyi les fiches-inu, ur ẓriɣ ara anda qqlent. Donc, voilà le problème. Tbeddel complètement l'équipe, donc il faut pas s'attendre à quelque chose d'extraordinaire. Nettkemmil tura s isallen nniḍen, sya u sya, i d-nḥawec. Ad nɛeddi ɣer, balak tuɣalin ara d-nuɣal ar kra n yisallen. Tamezwarut, c'est l'homologation le stade n la JSK. Iḍelli, terza une commission ɣer wennar umenzu n novembre, akka d-twalim wikini ɣer deffir. Donc, terza bac akkenni ad walin, amek i s-qqaren, annar umenzu n novembre, bac ad homologin annar akini, ma ad uraren deg-s neɣ ala. Donc, mazal ur d-yeffiɣ ara résultat, mais normalement ad homologin. Ad d-nesmekti kan annar umenzu n novembre yettawi gar 14 000 ar 20 000, ticki ǧǧan ad kecmen maximum de supporters. Donc, d annar, la pelouse-ines tettiqdim, d acu, voilà, obligé ad turar deg-s la JSK. En attendant, bien sûr, bac akkenni ad ifak unnar akkenni n Buxalfa, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Voilà, yettkemmil weɣbel ɣef Kusayla Buɛaliya. Buɛaliya, akken teẓram, yeblisi di temlilit iɛeddan, anda timlilit contre Burǧ Mnayel. D acu kan, ɛla ḥsab isallen amek i d-ffɣen, ur ṣeḥḥan ara. Netta yenna-d awal di tɣamsa, yenna-d ulac wi t-izeggren, mais c'est pas un tac neɣ i s-yeḍran ayakini. Yenna-d belli d c'est une, yexdem, d netta i iɣelṭen, un faux mouvement yexdem bac yeṭṭef-it weɣbel akini. Tura, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ass-akini di tɣamsa, nnan-d ilaq-as ad yexdem une rééducation, netta s yiman-is yenna-t-id di compétition, yenna-d belli ad yexdem une rééducation gar 20 ar 25 n wussan, umbeɛd ad yexdem une opération chirurgicale, yezmer ad tt-yexdem dakini, akken yezmer ad tt-yexdem di sbiṭar n umi qqaren sbiṭar di Qatar. Donc, ass-akini, d'après akken neɣra di tɣamsa, nnan-d belli Yarican yeddeklari-d, yenna-d belli soit ad yexdem daki l'opération, neɣ ad tt-yexdem dihina di Lqatar, en même temps ad ikemmel la rééducation dihina bac ad d-yuɣal yeḥla. Tarbaɛt n JSK merra solidaire yid-s, les fans diɣenni, aṭas n ttṣawer i d-yeffɣen ɣef wayakini, u diɣenni aṭas n commentaires i s-yettmennin, akka am nekni nettmenni-yas ḥellu s lɛejlan i Kusayla Buɛaliya, d yiwen n umyurar, malheureusement, akkagi yeḍra-yas-id l'accident akini, meẓẓi, meɛna yesɛa vraiment, yesɛa, il a du talent, ncallah ur s-yettruḥ ara, ncallah ad d-yeḥlu s lɛejlan, u ad d-yuɣal ɣer la JSK. D asmekti kan, yestenya lɛaqed n 4 snin d la JSK, melmi kan, uqbel ad truḥ la direction n Crif Mellal, yestenya lɛaqed bac ad yeqqim di la JSK ɣef teɣzi n 4 iseggasen. Ncallah ad yeḥlu s lɛejlan, u ad yuɣal ɣer la JSK, ad yuɣal ɣer la JSK, u ad tt-issali ar zdat, ad yerbeḥ, u ad tt-isserbeḥ. Voilà. Nettkemmil tura, ad nɛeddi ɣer umyurar nniḍen. Wakini, akka d-tettwalim dakini, d yiwen umyurar i ɣ-id-yerzan di l'Éthiopie, qqaren-as Mujib Kasim Ḥemza, yewweḍ-d iḍelli ɣer Tunes, mbeɛd mi yesɛa niqal yiwen uɣbel n visa, ansi ara d-iɛeddi bac ad yaweḍ ar dakini. Umbeɛd yesɛa aɣbel d acu tmesrifegt i ara d-yeddu. Taggara, yefra kullec, tura yewweḍ-d ad yeqqim 3 eyyam dihina, ad yeqqim arma d azekka, azekka, normalement, azekka ad d-yekcem ɣer tmurt n Lezzayer, umbeɛd ad yerzu ar terbaɛt la JSK, ama dihina di Lezzayer tamannaɣt, ama dakini di Tizi Wezzu. Nettmenni-yas, bien sûr, ncallah ad yaweḍ bxir wa ɛla xir, u ad yuqem, u ad yessefreḥ la JSK. Amek i s-qqaren, ruḥ ad d-iniɣ tikkelt nniḍen, Denis Lavagne, Sṭembuli, Henri Sṭembuli, yenna-d, yeddeklari-d i ineɣmasen, yenna-yas belli yettkel aṭas ɣef umyurar akini, bac ad yili imahat d l'attaquant i tettraǧu la JSK acḥal ayakini, axaṭer heddren lxir aṭas fell-as, yessen ad yurar, c'est un international, ncallah, ncallah ad d-yawi lxir yid-s. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-id-ssekneɣ kan, balak ttṣawer i d-yeffɣen ass-akini ɣef lmatch, ɣef le match n JSK CSC, akka tettwalim Doumbia dakini, akka t-id-tettwalim dakini, la rencontre teǧhed mliḥ, akka am taki tteswira nniḍen i d-yeffɣen, teffeɣ-d tis tlata, bon, ur tt-id-newwi ara, newwi-d kan l'essentiel akkagi. Dɣa ɣef les attaquants Yarican, akka i d-tettwalim, i d-idéclarin, surfet-iyi ad wen-t-id-sekneɣ, di compétition i d-déclaré-d, yenna-d belli nettqellib toujours ad d-naf un attaquant ara yessalin la JSK ɣer zdat. Voilà, mazal ur d-ufan ara. Ma d Sṭembuli, di tama-s yedéclaré-d dima deg uɣmis n compétition, akka d-tettwalim daki, daki c'est la revue de presse, yenna-d imyuraren i d-recrutin tineggura-yakini la JSK, yenna-d belli d lɛali-ten, fkan-d udem lɛali. Elles ont montré de belles choses, akka d-tettwalim dakini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen? Le buteur, sakini, xedmen-d à la une, wwin-d ɣef la Coupe de la CAF pour la JSK. La Coupe de la CAF en ligne de mire, Nezla, nous sommes prêts face au FAR. Donc, neḍmeɛ ad xedmen agmuḍ lɛali, ad xedmen agmuḍ lɛali, tarbaɛt akini n la JSK, xas ass-akini c'est un match amical, xas ass-akini xesren tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n CS Constantine. C'est normal, ça arrive, voilà. Ad neqqim kan deg wayen yeɛnan le championnat. Azekka ara d-yili le tirage au sort, le tirage au sort du calendrier n championnat de la Ligue de football professionnel i t-id-yanonsin. Nnan-ak azekka ad xedmen akkagi, ad xedmen un tirage au sort. Ma d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer tettheggi iman-is bac ad turar ass n lǧemɛa-yakini timlilit gar-as akked terbaɛt n Niger, akka i d-tettwalim ar deffir-i d terbaɛt taɣelnawt, donc tettheggi bac ad turar timlilit-ines, le groupe A, la troisième journée. Donc, atan une vive tension, tella une vive tension ɣef Belmadi akked imyuraren-ines bac ad rebḥen. Tarbaɛt n Niger tewweḍ-d s ttawil n ṭṭeyyara n lɛesker-nsen i ten-id-yewwin armi d dakini, donc ad uraren azekka, dɣa ass n lǧemɛa, ass n lǧemɛa ara uraren ɣef 8 n yiḍ deg unnar Mustapha Tchaker n Blida. Dinna ara uraren la journée tis tlata, mbeɛd la journée tis rebɛa ad uraren dima tamurt n Lezzayer, tarbaɛt i d-yexdem, ibedd ɣef uqerruy-is Ǧamal Belmadi, ad uraren ass n 12 Tubeṛ akini, meɛna-s rebɛa wussan mbeɛd, dihina di Niger, deg unnar iwumi qqaren Général Kountché, Seyni Kountché, donc ara uraren dihina. Voilà, donc azekka, normalement, asleɣmay n tmurt n Lezzayer, Ǧamal Belmadi, ad ixdem une conférence de presse anda ad d-yini amek yettwali, ladɣa imahat ad as-steqsin ɣef kra n yimyuraren iɣaben, akka am Delort, hedren aṭas fell-as di la presse, acuɣef iɣab, acuɣef ur d-iruḥ ara, qqaren kra d lɛeqd i yestenya akked terbaɛt n Nice, l'OGC Nice waqila, i t-yeǧǧan ur yezmir ara ad d-iruḥ bac ad d-yekki di la coupe, donc bac ad d-yekki di les matchs akini officiels tmurt n Lezzayer, alors que netta yeɣra-yas, tikkelt akini ur s-id-yeɣra ara, ur t-id-ikonvuka ara. Donc aṭas i yesteqsayen acu ɣef i d-yeḍra wayakini, balak azekka ad steqsin ɣef waya. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, balak kan ur ẓriɣ ara ma yella nezmer ad d-nawi, non, non. Voilà, c'est l'essentiel de l'information, bien sûr. Ass-akini, wiya d tiwriqin xelṭent-iyi akk ass-akini, surfut-iyi. Bien sûr, ad nuɣal azekka, ma yebɣa Rebbi, avec une, parce que ussan-akini, surtout depuis 2 jours, ssiyiɣ ad améliorer akk le cadre akini, umbeɛd ad kecmeɣ ɣer le contenu, ad rreɣ tadwilt akini, ad wen-teɛǧeb, vraiment ad wen-teɛǧeb, je vous le promets. U diɣenni, wa ad varyiɣ, ad ilin des invités, ad ttekkin yid-neɣ, u kunwi diɣenni ad tizmirem ad tettekkim yid-neɣ s ttawil n Viber. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ ihi akkagi, azekka ad nuɣal s isallen nniḍen ɣef wayen i d-iḍerrun dakini, ama di la JSK, ama deg wayen nniḍen. Ihi akka, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil di tedwilin nniḍen, surfet-iyi ass-agi, c'est pas en direct. Ad d-nemlil di tedwilin nniḍen, anda tzemrem ad d-tinim ṛṛay-nwen, ladɣa ɣef le chamboulement akini i yerwin akk i la JSK, neḍmeɛ kan ur tt-ittḍurr ara, ur tt-ittawi ara ar wayen n diri. Ilaq atmaten merra ad meyyzen mliḥ. Ilaq kul yiwen ad iwet ad iɛiwen wayeḍ, mačči kul yiwen ad yeffasi wayeḍ. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Thank you.